Улуу Кыайыыны турууласпыт ытык аҕа көлүөнэ болҕомто уҕараабат. Уоттаах сири кыттыылаахтары Огдооболоругар уонна Ленинград блокадатын кыттыылаахтарын дьиэлэрин хапытаальнай өрөмүөнүгэр 4 мөлүйүөн көрүллэн турар. Бу күҥҥэ 271 ытык киһи государство көмөтүн туһанан олорор условиятын тупсарынна. Маны тэҥэ тыыл бэтэрээннэригэр харчынан көмө оҥоһуллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Үөрүүбүттэн икки телевизор атыыластым бэйэм харчыбынан икки үчүгэй телевизор. Икки хостоох квартиратын толору өрөмүөннэтэн тоҕуһуончалаах аарма кырдьаҕас чахчы да сирэйдиин-харахтыын сэргэхсийэн сылдьар. Муостаҕа ламинат, ваннаҕа кафель, истиэнэҕэ саҥа сырдык обуой. Бэтэрээн дьиэ кэргэҥҥэ дьиэлэрин саҥардалларыгар 180 тыһыынча көрүллүбүт. Ону табыгастаахтык ааҕан-суоттаан, аттаран квартира саҥатыгар түспүт. Обойдаттым даҕаны, толору муостабын да уларыттардым. Уонна потолокпун кытта кырааскалаттым. Оттон 10 оҕолоох Местниковтар биир хостоох квартираларыгар көһөн кэлбиттэрэ быйыл онус сыла. Дьэ уонна бу Саҥа дьыл аҕай иннинэ дьиэлэрин үөһэттэн аллараатыгар тиийэ олохтоохтук оҥотторон эмиэ һуу гынан олороллор. Бу саас аны түннүкпүтүн уларыттарыахпыт диэн кырдьаҕастар сэһэргииллэр. Тыаҕа таххан биэрбиппит кыһын. Ол иһин били мэһэйдэтэр эҥин суох оттон малым буоллаҕына таһаарбатахпыт бу балкоҥҥа эрэ иһимидиннэҕэ дии уонна бэйэлэрэ сыҕарыта сылдьаннар оҥорбуттар. Дьокуускайга 185 ытык кырдьаҕас дьиэтин-уотун өрөмүөннэтэн турар. Онтон бүтүн республиканы ыллахха 271 ветеран. Көмө харчы квартираны өрөмүөннэтэргэ 180 тыһыынчаҕа, онтон чааһынай дьиэни истэри-тастары саҥардарга 325 тыһыынчаҕа диэри. Ол дьиэ туругуттан, хайдаҕыттан көрөн үллэриллэр. Ону хамыыһыйа тэриллэр. Ол хамыыһыйалар дьоннор бу дьиэни обследование оҥороллор буолаа дии. Бу дьиэҕэ кырдьык ремонт наада дуу, наада суохту диэннэр. Ол ону көрөннөр бу аагынан бу дьиэҕэ ремонт наада эбит диэннэр били быһаараллар. Дьиэни-уоту олохтоохтук саҥардан тупсаран биэрэргэ диэн бюджеттан 4 мөлүйүөн тыырыллан турар. Маны тэҥэ быстах өрөмүөҥҥэ анаан туһунан көмө оҥоһуллан тыыл ветераннара кытта туһаналлар. Отуттуу тыһыынчалаах харчынан көмөнү Таатта улууһугар 293 ветеран ылан дьиэтин өрөмүөннэппит. Күн бүгүн 64 киһи ыла илик. Ити таас дьиэ буолбакка, бэйэлэрин оһоҕуну оттуллар уһаайбалаах дьиэ олороллор. Кыайыы 70 сылынан баҕар элбэх кэлиэ, биһи ону баҕарабыт. Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө ветераннарга ананар үлэ салҕанар. Арай үбү-харчыны өлүүлээн, чаастаан үллэрээри гыннахха, бары кыһалҕаны быһаарар уустук. Аҥаардас бу сылга Дьокуускай куоракка баар 105 сэрии кыттыылааҕын дьиэтин-уотун олохтоохтук оҥотторуу эбии 28 мөлүйүөнү эрэйэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Вера Матвеева, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта, Дьокуускай.